Masana opambana alachitatu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti koma poyamba nayi mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo popewa kuononga ndalama zambiri. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti adzikayezetsa khansa ya khomo la chiberekero kamba kuti nthendayi ndiyopeweka komanso yochizika ngati yapezeka msanga. Ndipo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority lati ntchito zaluso la makono la makompyuta ndizofunika zedi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a 2063. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo popewa kuononga ndalama zambiri pa ntchito yomanga damuli. Damuli limayenera kugwiritsa ntchito 60 billion kwacha koma ndalamazi zakwera kufika pa 133 billion kwacha. Trust Office ali ndi ripoti. Ntchito yomanga Kholongo Multipurpose Dam yomwe idayamba mwezi wa March chaka cha 2023 ndipo imembekezeka kutha mwezi wa February chaka chino yafika pa mlingo wa 80% pa ntchito yomanga damu komanso malo okonzera madzi akumwa. Mkulu wa Central Regional Water Board Bukawaya wati ntchito yayikulu yomwe yatsala ndi ntchito yoyika mapayipi kuchokera ku damuli kupita ku matawuni a Mponera komanso ma DC. Panopa chimene chachikulu kwambiri chimene chatsala ndi pipeline yochokera kunoko ku damu imene kukafika ku Mponera ndi ku DC chifukwa choti ndi 47 km ya mapayipi imene kuafuna koma pamene panopa angopezeka okwanira 16 km. So tatsala ndi 30 km ya pipeline amene ali akulu kwambiri komanso ofuna ndalama zambiri padakali pano. Damu limene kumanga ndi treatment plant kapena malo okonzera madzi okumwa athu kwatsala ndi pang'ono kuti timalizise. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo Tiaone Henry wati kumalizitsa mwachangu ntchito yomanga damuli kuli ndi kuthekera kubweretsa phindu pa chuma cha anthu okhala madera ozungulira damuli. Project ikatha anthu azakhala ndi chakudya chokwanira chifukwa azatha kupanga ulimi wanthirira osadalira madzi a mvula okha komanso kuli ena amene azapanga ulimi obucha wa nsomba atiuze onera kuti akhala ndi achatimati ma fish ponds amene mukhale nsomba ndi zonse ifeyo ngati komiti ndife okhutira. Ntchito yomanga damuli ikatha bunga la Central Regional Water Board likuyembekezeka kupereka madzi okwana malita 40 million pa tsiku kuma DC komanso kumponera ndipo mabanja okwana 5000 akuyembekezeka kupindula ndi ulimi wanthirira komanso ulimi wa nsomba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zosamalira chilengedwe a Patricia Whiskes yati boma lithandiza pa ntchito ya maphunziro a ulimi wa nsomba ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture Lowana. A Whiskes amayankhula izi ku Lilongwe pomwe anakayendera malo apamwamba ochitirako maphunziro a nsomba ku sukulu ya ukachenjede ya Lowana. Charles Wahara walemba ripoti. Pa ulendo wawo ku sukulu ya ukachenjede ya Lowana, a Whiskes anayendera mayiwe oweteramo nsomba, malo osungirako mbewu za nsomba komanso malo okololera nsomba zikakhwima. Iwo anati kamba ka ntchito yabwino ya ulimi wa nsomba ndi maphunziro omwe akuchitika pa malowa boma liwonetsetsa kuti likuthandizapo pa ntchitoyi kuti dziko lino lichite bwino pa malonda komanso ulimi wa nsomba. A Whiskes anati dziko la Malawi likhoza kupeza ndalama za nkhaninkhani zochokera ku mayiko akunja pa malonda ogulitsa nsomba. Ife ngati boma tifuna kukonzeka kwambiri kuti anzathu atigwire nawo ntchito kutera kuti kachoka pano tikhalabe tikupitirira kukhala nawo pansi ndi kuwapatsa mwayi kuti atifunse zomwe akufuna kuti ngati boma tiathandize. Ifeyo kumbali yathu tilokonzeka kuti wina zina za katundu wina amene akumayitanitsa kunja mwina amene akulipira msonkho ochulukirako kuti afike kuno ndife okonzeka kuti tikhale ndi anzathu ku akunduna ona za choma kuti tikambirane kuti mwina titachotsa
kuwapatsa misonkho ina kuti athandizire kuti akwanitse kulowetsa katundu ochuluka kuti athandize kupititsa patsogolo ulimi umenewu. Komanso ngati boma ndife okonzeka kutenga ndalama ina kuchoka pa budget yathu kuti tiathandizire kuti katundu ameneyu afike kuno ku Malawi, atithandizire mu research komanso innovation, ndicho linga chonena kuti pakutha pa tsiku tikhale ndi solution yokhazikika yomwe ku Malawi kuno itha kugwiradi ntchito kuti tikhale ndi ulimi wa nsomba wamphamvu. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya ukachenjeri ya Luwana, Profesa Emmanuel Kaunda, anayamika ndunayi ati kamba ka ulendowu, ndipo anati izi ndi chitsimikizo chokwanira kuti boma ndi sukulu za ukachenjeri amagwira ntchito limodzi. Profesa Kaunda anayamikira boma kamba kathandizo pa ndondomeko zosiyanasiyana zakafukufuku ku sukulu za ukachenjeri m'dziko muno. Profesa Kaunda anaonjeza kuti sukulu ya ukachenjeri ya Luwana pakadali pano ikumapanga mbewu za nsomba zokwanira 22 miliyoni zomwe zikhoza kuchulukitsa chiwerengero cha nsomba zomwe zimapezeka m'dziko muno. Mupite maiko ena aliwonse pa dziko lapansi amene amatukuka, mupite ku China amene amapanga amaweta nsomba kwambiri mpaka kutumiza konse kumukumu. Boma limagwira kwambiri pafupifupi kwambiri ndi anthu amene amapanga zosula ana skulu kapena academicians. Kumene kuchako ndi maprofesa amene boma likatufuna chakuti amapanga ntchito. Izi zikusonyeza ubale umene takhati nawo pakati pa ife Luwana ndi unduna komanso ndi department ya nsomba ya fisheries. Timagwira limodzi kuma apa zikutipasa nyonga kuti panopo ndi kugwira limodzi kupitira pasogolo. Muganize apa boma linalengeza lifuna like makeji 100 kuti akaika makeji 100 pacha ana oikamo achokera kuti muzaona kuti ngati sisi tikitapo kanthu izakhala vuto. Ife Luwana tikoza kuchita timachita produce 22 miliyoni ya ana nsomba apa. Ndiye kuti akatipanga choncho ndi kuti zikhala bwino tikwanirisa masomphenya a boma. Malo aulimi wa nsomba ku sukulu ya Luwana anamangidwa mchaka cha 2016 ndi thandizo lochokera ku banki ikulu pa dziko lonse, ndipo akuperekanso maphunziro apamwamba kwa anthu akummawa komanso kumwera kwa Africa. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mchigawo chakumpoto Isaac Norman wapempha apolisi amene amayimira boma pa milandu kuti apewe katangale kuti ntchito yawo iziyenda bwino. Iwo anena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amatsekulira maphunziro a tsiku limodzi awogwira ntchito zachitetezo. Blessings Gondwe wafika ndi ripoti. Malinga ndi Anomani, apolisi omwe amayimira boma pa milandu ndofunikira poonetsetsa kuti onse olakwira malamulo akulandira zilango zoyenera ku mabwalo a milandu. Iwo anati n'chifukwa chake anakonza maphunzirowa kuti anthuwa akhale ndi ukadaulo wasopano. Iwo anasindikanso kuti apolisiwa akhale osaphwanya malamulo pogwira ntchito yawo. Popanda kukhala ndi proper draft amajisita ndi mphamvu yochita throughout the case. So to avoid that, because it indima implications not only financial but also public trust and public trust, akwenekera ma prosecutors a police atu akhale equipped with the necessary knowledge and skills ncholinga choti ma cases awo akapita asachitidwe thrown out because alakwisa process or procedure koma kuti zaenda ndipo achita prove kuti mlanduwo ndi mlandu udachitika. Mkulu wa nthambi yoyimira boma pa milandu ku polisi mchigawo chakumpoto Superintendent Bet Msoya anati malamulo ena anasintha ndipo akuyenera kumayendetsa milandu malingana ndi kusinthaku. Ubwino wa training imene ndionena kuti ithandizira ma prosecutor oloyimira boma pa milandu aku region kwathu kunoko kuti athe kunyamula ku panga bwino milandu yawo imene akubwesa pa court. Chifukwa chonena kuti pali malamulo ambiri amene anasintha amene anthu awasanaphunzitsidwe. Lero tikubweresa anthu osewa pamodzi kunena kuti tiaphunzise malamulo asopana amene abwera komanso tiyendere limodzi ndi azathu a court kuti tibwerese chilungamo mu dziko lathu linoli. Maphunzirowa anabweresa pamodzi apolisi oyimira boma pa milandu okwana 85 a mchigawo chakumpoto. Blessings Gondwe, MBC News, Mzuzu.
Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti adzikayezetsa ku chipatala ngati ali ndi kansa ya khomo la chiberekero, kamba kuti nthendayi ndiyopeweka komanso yochizika ngati yapezeka msanga. Mmodzi mwa mamembala a gulu la madotolo a zauchembere la Association of Obstetricians and Gynecologists in Malawi, a Dr. Jeffrey Kachepa, yemwenso ndi dotolo pa chipatala cha Queen Elizabeth Central, wanena izi kwa kunene kude mboma la Mwanza pomwe kagwira ntchito yoyeza kansa ya khomo la chiberekero kudera la Themba Mwale. Tili ndi zambiri mulipoteri. Ntchitoyi ayigwira mothandizana ndi chipatala cha boma cha Mwanza komanso bungwe la Malawi Healthcare Support MAHECAS la ku UK. Poyankhula pomwe amayeza amayi kwa kunene kude, Dr. Kachepa anati amayi ambiri omwe amamwalira ndi nthendayi ndomwe amapita ku chipatala mochedwa. So bwino wazimayi kubwera kuzayesesa kansa ya khomo la chiberekero, 1 zimatithandizirabe kuti so zimayi uja ngati tampeza ndi vuto tithenso kulipanga manage kuti apeze chithandizo mu nthawi yake, cause challenge imene timakhala nayo ngati ku Malawi kuno kutengeraso ndi madera ngati awa amene tikufikira anthu kumakhala kuvuta, even anthu onso kuti akhale ndi college yoti anyamuke apite ku chipatala kumakhalabe kuvuta kutengera mayendedwe. So nthawi zambiri be tikakhala kuti mzimayi wabwera kuzayezesa kansa ya khomo la chiberekero timatha kuona ngati mwina pali vuto, and ngati vuto lichatalipeza timathanso kutani kupereka mankhwala. So bwino wake akabwera mu nthawi yake zinthu zimayenda. Ndipo mawu awo oyang'anira chipatala chaching'ono cha kunene kude Elena Titus anati amayi ambiri amalephera kupita ku Mwanza kukayezetsa kansayi kamba kosowekera ndalama zoyendera zomwe ndi zopyola 20,000 kwacha. Pa chipatala pathu pano sitimayeza kansa ya khomo la chiberekero kuti tilibe amene amayeza. Ndete kakati tili ndi ma client amene ma patient kapena amene abwera kuti afuna kuyezedwa kansa ya khomo la chiberekero timene atatumize ku chipatala chachikulu ku Mwanza. Mkulu woyendetsa ntchito za MAHECAS kuno ku Malawi, Lawrence Gogodas, wati iwo apitiriza kugwira ntchito ndi boma pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za chipatala zikuyenda bwino mdziko muno. Ndi cholinga chathu kuti tigwire ntchito ndi boma komanso kufikira madera ambiri mdziko muno amene tingathe kuafikira kuti tiwathandize kuapatsa uphungu komanso kuafikira chifukwa cha matenda osiyanasiyana amene akupezeka mdziko muno. So ngati bungwe lathu la MAHECAS timathandiza zipatala za boma komanso zipatala za mission. Mwa amayi 44 omwe anayezetsa kansayi pa tsiku loyamba la ntchitoyi panalibe mmodzi yemwe anapezeka ndi nthendayi. Ntchitoyi apitiriza kuyigwira m'madera ena monga atulo nkhondo komanso Thambani. Kafukufuku akusonyeza kuti chaka ndi chaka amayi 4,145 kuno ku Malawi amapezeka ndi nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero, ndipo amayi opyola 2,900 amamwalira ndi nthendayi maka kamba koyizindikira mochedwa. Themba Mwale, MBC, Mwanza. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo popewa kuononga ndalama zambiri. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti adzikayezetsa kansa ya khomo la chiberekero kamba kuti nthendayi ndiyopeweka komanso yochizika ngati yapezeka msanga. Ndipo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority lati ntchito za luso la makono la makompyuta ndizofunika zedi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a 2063. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kodi ndi bwino kuti kholo lizipanga interview kapena chichewa chodziwika bwino chakulilongwe kuno kumuzukuta mnyamata amene akufuna kuti akwatire mwana wawo. Makolo akuyeneka kuti
ayikepo nzeru ndithu pa chimene iyeyo akufuna kuti asankhe. Choyamba ndikuyenera ndimuziwe chimene iye akuchita. Nyamatayo ndimuzukute ndimphaphalise ndi mafunso kuti ndimbalalisa. Ayi londeyo nchatera zedi. Amabwera ndi mabodza anyamata masiku ano nde sizikhala bwino kuti mwana uja akazidziwire kubanja. Lalero ana adzipezera okha ndipo ana masiku ngotengeka. Nyamata safufuzidwe. Nthawi zambiri mudzaona nyamata avala suti akupita kwa mkazi atenga chigalimoto akupita kuja zinthu zija wabwereka. Takulandiraninso ku nkhani zathu tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA latsindika kufunika kwa ntchito zamakono za makompyuta kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a 2063. Mkulu oona za ntchito zowulutsa mawu ku MACRA azamdziko Mankhambo wauza MBC pomwe MACRA ikukonzekera kukhazikitsa mwambo olimbikitsa ntchito zamakono mdziko muno. Iwo ati pali nsanamira zingapo zomwe ndi maziko amphamvu omwe angachititse kuti dziko lino lifikire masomphenya ake. Tikufuna kuti makampani aku Malawi kuno komanso anthu osiyanasiyana athe kuganiza kuna kuti kodi tingapange bwanji kuti zinthu zimene timapangira kapena mabizinesi amene timapanga tingapange bwanji mu njira zamakono. Chifukwa zinthu zimapangika mu njira zamakono zimakhala zinthu zopindula kwambiri chifukwa anthu amatha kupanga zinthu zambiri kwa nthawi yochepa. Tikaona Vision 2063 dera lina lililonse kuti litheke likufunika kuti zinthu zizichitika mwa makono. Ndi chifukwa yake ifenso nkhani imene tayamba kupangayi ndi mbaliso ya masomphenya amene ajawa. Ndi tikufuna kuti Amalawi atengepo mbali chifukwa chonena kuti Amalawi akatengapo mbali ndi nzeru za kachidwe ka zinthu madera osiyanasiyana ndi amene tingathe kupindula kuti tikama Vision 2063 ija idzakhale yopindula komanso ikhoza kuchitika komanso tili zingoyonera patali. Koma panopa ndi tayamba kupanga kuti na kuti mavuto amene timaona madera osiyanasiyana tikayikapo nkhani za automated solutions ndi amene zingatheke. Tikaona pa dziko lapansi maiko ochita bwino kwambiri aliwonse anapita njira imeneyi zinthu amazichita zinthu mwa makono osati ndipo akamazichita zinthu mwa makono zimachitika mwa nthawi yochepa komanso mopindula. Boma lati ndilodzipereka popititsa patsogolo chikhalidwe ndi luso ngati mbali imodzi yothandizira kutukula gawoli. Mkulu oona za luso mundu naona za chinyamata masewero komanso chikhalidwe a Humphrey Mpondaminga wayankhula izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa malo azachionetsero cha zachikhalidwe luso komanso mbiri. Madalitso Muhango akufotokoza. Malinga ndi Mpondaminga malo apabwalo athandiza popereka mwayi kwa chinyamata kuonetsera luso lawo komanso chikhalidwe zomwe kuti zithandizira kupititsa patsogolo luso kwinako akusunga chikhalidwe. Iwo anaonjezera kuti malowa ndi mbali imodzi yolimbikitsa chikhalidwe ndi luso la makono pofuna kupereka mwayi kwa mibado ya mtsogolo kudziwa za chikhalidwe komanso luso mosavuta. Tizikhala ndi mwayi kuona zochitika zosiyanasiyana mbali ya luso kandi zisudzo kandi kuimba kaya ndi zina zoonetsera zonena kuti zothandiza kweza khalidwe la Malawi zonsezi tizikhala ndi nthawi yozipeza kunoko kugwiritsa njira zomwe timayuza nthawi zonse komanso kugwiritsa ntchito zipangizo za makono. Mkulu wa National Library Service Apatsa Selemani ati malowa athandizira kupereka uthenga okhudza chikhalidwe mosavuta zomwe kuti zithandiza chinyamata kuphunzira za chikhalidwe. Malo amenewa ndofunikira kwambiri chifukwa kuti akutipatsa mpata kuti tipeze nthawi yokuti anthu atha kubwera pamodzi ndikuzaphunzira
ndikudziwa za chikhalidwe chathu chimene mwina sichinalembedwe kapena sichili mu mabuku sangachipeza pena pake komano timatha kuchiphunzira pokhapokha pamene anthu akumana kuchokera mu nyimbo komanso mwina mu activities osiyanasiyana amene anthu akutha kupanga. malo apabwalo awakhazikitsa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana omwe ndikuphatikizapo National Library Service, Malawi National Commission for UNESCO, Music Crossroads komanso Ray Foundation Limited. Malowa mwazina athandizira zachikhalidwe, kuimba nyimbo za nthano komanso zionetsero zachikhalidwe. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Munkhani za nsangulutso, mkulu wa kampani yotukula luso la mayimbidwe ya Entertainers Promotion Jai Banda wapempha kampani mdziko muno kuti zikhale ndi chidwi chotukula luso la mayimbidwe pothandiza wanthu omwe amakonza zoyimbayimba. Polankhula pamapeto pamwambo wa zoyimbayimba omwe anachititsa kumangochi, Abanda omwe anayambitsanso kampani ati anthu ambiri otukula luso la mayimbidwe amasiya ntchito akaona kuti sakupeza phindu. Komabe Abanda ati iwo apitiriza kutukula luso la mayimbidwe chifukwa ndi ntchito yomwe anayamba kalekale. Zofunika kuti ma corporate world izichita support za ma events ngati awawa, because kuti munthu mmodzi apange zimapezeka maruza ndrama zambiri ndiye siumatani siumapangaso. Ineyo the only thing is because the passion yanga ndi zimene zimatani zimandisangalatsa, but of course at least umafuna kuti ndrama zimene wachita spend zibwererepo, you know, but it's sad kuti corporate world ya ku Malawi they really don't come forward to support and oti are serious, you know, in developing Malawi music. I mean zaka 40, you know, sikuti zinatichira kuti tisiye zimenezi, you know, we still forge ahead because ndizinthu zimene ndanenera kuti zimatisangalatsa tikaona anthu ambiri akusangalala mmene akusangalalira awawa ifeso timasangalala, you know, because in the end money is not, you know, the end of everything. Pena pake there is parizija zoti umafuna kuti upangeko za dziko kuthandiza dziko lako, you know, and ngati ineyo sindipanga ena amene angapangeso mmene timapangira ife mu dziko lino la Malawi ni ndani. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero apo mdziko muno la Malawi Pool Association MAPA lati lipereka upangiri wabwino ku komiti yatsopano yoyendetsa masewero apo mchigawo chakumwera ndi cholinga chotukula masewerowa mchigawochi. Mtsogoleri wa bungweli Hastings Mpesi wayankhula izi pamapeto pa zisankho za atsogoleri atsopano a nthambi ya masewerowa mchigawochi. Ampesi akufotokoza. Choyambirira kwambiri ndithokoze kunena kuti zisankho za chaka chino zayenda bwino, andinso anthu amene akhala m'maudindo ndi anthu amene akuyenera kuti akhale m'maudindo andizalisangalatsa kwambiri, ndi anthu olimbikira, ndi anthu okonda masewero apo, ndipo ine ndichikhulupirira kuti Southern Region idzukano. Southern Region yakhala kuti mutati muone zaka ziwiri zapitazo, zaka zitatu samamenya maligi amangomenya timatournament ting'ono koma ndikhulupirira kuti ndi komiti imeneyi ndi chairman wawo amene ndikumudziwa Mindres ndi munthu okonda masewero amenewa, ndichikhulupirira chonse kuti chitsogolo cha apo kuno kuchigawo chakumwera chikhala chopambana. Masomphenya tili nawo ndipo tili ndi imene limaitcha kuti calendar of events yathu imene tikutsatira panopo, komanso koposaposa ndimafuna kuti izi zimene zachitika chonchi sikuti ngowasiyapo patigwirana nawo manja, and chimene ndimafuna kuchoyambira nchoti tili ndi imene timaitcha kuti guideline yathu imene timafuna kuti awawa akalowa m'maudindo tonse tendere limodzi komanso tikhale limodzi kuti akazukute
zimene zili mu ndondomeko imeneyo kunena kuti tonse ngati anthu okonda masewero apu mzigawo zonse tiziyendera limodzi. Mawu ake yemwe wangosankhidwa kumene ngati wapampando wa nthambi kumwera Roderick Mindress wati agwira ntchito modzipereka pofuna kubwezeretsanso mphamvu ya masewerowa kumwera. Plani yenyewe ndionena kuti ku Southern Region kuno ipite patsogolo chifukwa chonena kuti tinali munsi kwambiri, more especially mbali ya ma tournaments, even the league itself timapezeka kuti tinali anthu osalira ndi zimakhaso zovuta kuti tipeze ma player kuti angakapange compete pa international level. Ineyo uthenga wanga kwa anthu amene andivotera ndionena kuti chinthu ichi sindingagwire ndekha koma ndikufunika tithandizane. So I will come with a plan yonena kuti tithe kupeza ma sponsors esema NGOs kama private organizations enake onena kuti ma companies oti atha kutithandiza ndicho likayotina kuti tithe kutukula ku Southern Region kuno and tipeze ma player kuti atha kumakapanga nawo compete pa international level, not less than 5 players at least. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chilengedwe yatsindika kufunika komaliza mwachangu ntchito yomanga damu la Kholongo popewa kuononga ndalama zambiri. Amayi mdziko muno awalimbikitsa kuti adzikayezetsa kansa ya khomo la chiberekero kamba kuti nthendayi ndiyopeweka komanso yochizika ngati yapezeka msanga. Ndipo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority lati ntchito za luso la makono la makompyuta ndizofunika zedi kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a 2063. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti. Tsalani bwino.